Hai teman-teman, wah lihat tuh ada banyak sekali truk-trukan dan juga ada mobil-mobilan teman-teman. Wah mereka bagus-bagus semua ya teman-teman. Wah pertama ada apa ya teman-teman? Yang pertama ada sekolah buat satu sekolah teman-teman, lihat. Bagus banget ya teman-teman. Wah lalu juga ada truk medis sih teman-teman, lihat. Wow keren banget ya teman-teman. Wow lalu juga selanjutnya ada bisikan teman-teman, lihat. Wow bagus banget teman-teman. Wow lalu selanjutnya juga ada visualis sih teman-teman, lihat. Wow keren banget ya teman-teman. Wah ya udah kalau kita sampai di situ ya teman-teman, dadah.